Stephen Roll dwi. Cariad Cymraeg. Rexa. Clickbait. Mail. Athro Gymraeg wrth fy ngwaith. Siawnt bod chi wedi gweld fi fel Doctor Cymraeg. Doctor Cymraeg. Ti angen doctor go iawn, mate. ar gyfryngau cymdeithasol. Cymraeg ymarferol. Please. Yn Gymraeg. Dwi jyst yn licio rhannu pa mor anhygoel ydy ein iaith ni. Caws. Gret, yna. Mae yna lot fwy o ddiddordeb yn yr iaith Gymraeg tu allan i Gymru nag o'n i'n disgwyl. Dŵr. Melys. Cymraeg. Wrth i fi dyfu fyny, doedd na ddim Cymraeg yn y teulu, o'n i ddim yn teimlo fel bod y iaith yn naturiol i fi neu'n gallu bod yn rhan o fy mywyd i. Defnyddia dy Gymraeg. Dwi'n cofio rhyw athrawes tua blwyddyn 8 a nath i cymryd yr amser i ddeud bod i wedi mwynhau darn o fy ngwaith. Ysbrydoli. Dyna oedd y pwynt pan nes i syrthio mewn cariad efo'r Gymraeg. Bramant yn ennill y dydd. Oedd astudio Cymraeg fel Lefel A jyst yn teimlo fel rhywbeth mor naturiol i fi wneud. Mae di agor gymaint o drysau i fi. Amser egwyl. Mawr. Dwi'n 18 oed a dwi'n astudio Lefel A Cymraeg efo'r Doctor Cymraeg. Pencampwr. Dwi'n dod o gefnder sydd ddim lot o pobl yn gallu siarad Cymraeg. Dwi'n licio gael y gyfle jyst i siarad mwy o'r iaith. Bathodyn yn Gymraeg. Cymraeg. Mae'r cwrs yn really diddorol. Barddoniaeth, llenyddiaeth, gwylio ffilmiau. Mae'n rhywbeth i pawb. Oes. Dewin. Mawr. O'n i'n meddwl bod astudio Gymraeg mond yn mynd i helpu fi fod yn athro, a mae wedi. A dwi'n mor ddiolchgar am hynna, ond mae di roi platfform neu sylfaen i fi adeiladu be bynnag dwi'n neud ar gyfryngau cymdeithasol. Cynnig malwoden. Na chi. Mae'r Gymraeg yn perthyn i bawb yng Nghymru, boed yn iaith gyntaf neu'n ail iaith. Felly cymerwch y cyfle i astudio Cymraeg fel Lefel A. Diolch.